Häerzlech wëllkomm, léif Leit, bei enger neier Emissioun E Bléck op Europa, dës Woch hei vu Stroossbuerg. Mir hunn Plenarsessioun. E puer Punkten aus deem chargéierte Programm, déi ech wëll erauspicken, dat ass engersäits, mir hate Visitt vum rumänesche Staatspresident Klaus Iohannis, deen eis e bëssen iwwer d'Zukunft vun Europa geschwat huet. Dat war ëmsou méi wichteg, well Rumänien éischtens oder engersäits d'Présidence iwwerhëlt den éischte Januar. Et ass déi éischte Kéier, datt si dat maachen. Si si voller Äifer, voller Dynamik. An deen zweete Punkt ass, datt hien och e bëssen an der, also Rumänien e bëssen an der Kritik steet, well och si awer heiansdo Korruptiounsvirwërf gemaach kréien an et och mat der Rechtsstaatlechkeet, mat de Valeure vun Europa heiansdo net esou genee huelen. Dat ass ëmsou méi wichteg, datt hien elo hei war an eis eigentlech e bëssen aussenstehend vun der, vun der Regierungsparteie gesot huet, hie gehéiert net der sozialdemokratescher Partei un, déi d'Regierung stellt, déi de Regierungschef stellt, mee hien als President huet och dorop higewisen, datt hien ganz staark an Zukunft, oder net nëmmen, hien huet och elo schonn d'Regierung oft kritiséiert, mee an Zukunft nach méi op déi Rechtsstaatlechkeet pocht. An och huet hien un d'Solidaritéit appelléiert, hien huet d'Migratiounskris, alles dat, hien huet am Fong awer och gesot, et hien kéint sech net dermat ufrënden, datt et en Europa vun zwou Vitesse gëtt. Et dierft keen Staat, egal wéi grouss oder wéi kleng en ass, dierft op der Säit gelooss ginn. Dat sinn esou e bëssen déi Haaptpunkten, déi en ugeschnidden huet. Och den Opstig vun Populismus huet en erwähnt an huet sech laang domat auserneegesat an huet och gesot, datt dat net dierft derzou féieren, datt déi klassesch Parteien sech do verleede loossen an och op dee Wee ginn, mee au contraire, et soll een un de Grondprinzipie, pardon, vun der EU festhalen an déi verteidegen. En zweete Punkt ass bekannt ënnert der Eurovignette, dat ass en Tarifikatiounssystem fir d'Stroossegebühren opzehiewe bei de Camionen. Dat leeft elo aus, dat heescht mir wëllen, datt dat ausleeft. Mir hunn elo eng nei Revisioun vun där Direktiv vun 98 do gestëmmt. Et ass esou, ech si Rapporteur fictif gewiescht, responsabel fir d'EVP an deem Dossier. Mir hu ganz gutt zesumme geschafft mat deenen aneren a mir hunn eigentlech bei de Camionen, awer och bei den Autoen, mir wëllen ophale mat deem Kuddelmuddel, dee mer hunn innerhalb vun der Europäescher Unioun, verschidde Vignetten an dann erëm Deelstrecken, déi duerch Péage ofgedeckt sinn. D'Vignettë sinn net iwwerall d'selwecht, no de selwechte Prinzipien. Et ass keng Transparenz do, wat mat de Sue geschitt. Dat heescht, wou fléissen déi Suen hin? Iergendwou an engem Staatsbudget gi se fir aner Zwecker gebraucht. An dat ass net de Rôle dovunner. De Rôle dovunner gesi mir eigentlech, datt déi Suen zréck mussen an d'Infrastrukturen investéiert ginn, do déi Transparenz muss hiergestallt ginn. An dat ass ëmsou méi wichteg, well mer jo feststellen, datt iwwerall an Europa e Mangel un Investitiounen an d'Infrastrukturen ass. Esouguer wirtschaftlech gutt opgestallte Länner wéi Däitschland zum Beispill, do feelt et un Investitiounen, do ginn Infrastrukturaarbechten zréckgestallt, Brécken, Tunnellen, Autobunnsofschnëtter, och op den Eisebunnen, dat heescht wou Restriktioune sinn, wou ee muss méi lues fueren, wou keng Camionen däerfe passéieren an esou virun. Dat heescht, do ass e groussen Nohuelbedarf an dat solle mer mat deem System hei garantéieren. Et soll och de Prinzip an Zukunft gëllen, dat heescht den User, den Notzer, den Notzer an de Benotzer, dee soll och, wat e méi fiert, wat e méi soll bezuelen a wat e méi Knascht ausstéisst, dat heescht méi héich an den Emissiounen ass, wat en och méi soll bezuelen. An ech mengen, no deem Prinzip hu mer eis leede gelooss. A mir hunn dann engersäits fir d'Camionen festgehalen, datt et soll eriwwer si mat deene Vignetten, an zwar ab dem Joer 2024 an ab dem Joer 2026 fir d'Autoen. Dat ass natierlech en ëmstriddent Thema, dat ass ganz kloer. Mir hunn de Moment scho Steieren, mir hu Steieren um Gefier selwer, mir hu Mineralsteieren, dat heescht um Um Sprit, dee mer verbrauchen, do muss een e System fannen, wat deem Rechnung dréit, wat fair ass, net diskriminatoresch. Jiddefalls dat System, wéi mer elo hunn, mat de Vignetten, ass diskriminatoresch, well een, dee just dohinner an d'Vakanz fiert, muss eng Vignette huelen fir 14 Deeg, an een, deen d'ganz Joer do fiert, Dausenden an Dausende Kilometer, brauch net méi ze bezuelen. Dat ass net fair, dat ass net gerecht. Wéi gesot, do kréie mer nach e bëssen Diskussioune mam Conseil, well de Conseil huet dat Thema nach guer net ugepaakt. A mir sinn elo hei an éischter Lesung fäerdeg. Mir waarden dann elo drop, datt mer en Négociatiounspartner op där anerer Säit kréien. Een drëtte Sujet ass Waasser. Waasser ass bekannt als een extrem wichtegt Element, ass gebraucht, gëtt ëmmer gebraucht. Mir verlaangen eng héich Qualitéit vun eisem Drénkwaasser an dat ass och gutt esou. Mir hunn och eng gutt Qualitéit, awer dat kann nach verbessert ginn. Mir hunn elo, mir sinn agetrueden, mir hunn am Fong déi Initiativ, déi Biergerinitiativ Right to Water, déi viru Kuerzem lancéiert gi war, déi 1,8 Milliounen Ënnerschrëfte sinn do gesammelt ginn. Mir hunn deem Rechnung gedroen a mir trieden elo an, fir éischtens, datt et e Recht gëtt op Waasser, datt d'Memberstaate mussen assuréieren, datt e gutt Leitungswaasser iwwerall och och e bësse manner bemëttelt Famillen zur Verfügung steet. Dat ass wichteg. Mir hunn och Grenzwäerter nei gekuckt, alles wat Bläi ass, alles wat Pestiziden ass, alles wat zum Beispill an den an de Plastik, déi kleng Molekülle vu vu Plastik, vu Shampoing, vu Crèmen an esou weider, dat heescht alles dat hu mer Grenzwäerter erofgesat. Dat gëtt an Zukunft méi streng. Soudatt ee sech och kann verloossen, och wann een doheem weess, mäi Leitungswaasser ass gutt, muss ee sech awer trotzdem och drop kënne verloossen, datt et och an deenen anere Länner gutt ass, wann ee mol do berufflech ënnerwee ass oder Vakanz mécht, datt dat déi selwecht, déi selwecht gutt Qualitéit huet. Dat, dat hu mer, wéi gesot, elo gestëmmt. Dat ass een extreme wichtegen Dossier. An dann hu mer nach, dann hu mer nach een aneren, ee leschten Dossier vläicht, wou ech drop aginn, Elo net am Detail, well ech déi nächst Woch eigentlech eng eng Kolleegin invitéiert hunn, wat Rapportrice war, d'Frédérique Ries aus der Belsch, wat dee Moment e bësse méi genau an de Sujet ageet, mee trotzdeem, Reduzéieren a Recycléieren vu Plastik, dat war eis e ganz wichtige Sujet. Dir gesitt ëmmer an der Tëlee an och op de sozialen Netzwierker gesitt Der déi déi Tonnen Plastik, déi an den an de Miere sinn, wat do vun den Déieren opgeholl gëtt, vun de Fësch opgeholl gëtt an esou weider. Dat ass dramatesch an et kommen all Joers kommen 8 Milliounen Tonnen am Fong derbäi. Elo sot Der mer natierlech mat Recht, dat ass net alles, dat ass net alles de Privatkonsum, dat sinn net alles Tuten, déi d'Leit ewechgeheien. Jo, sinn ech mat d'accord, et mussen och déi grouss Entreprisen a Verantwortung geholl ginn, dat maache mer och. Et ass awer esou, datt jidder Eenzelne scho kann bei sech eppes maachen. Dat heescht, de Comportement, d'Mentalitéit muss änneren. Mir mussen ewechkomme vun de Plastikstuten an all déi Saachen. Lo soe mer Leit, jo, Dir hutt Iech elo ameséiert mat de Schallimoen, mat de Gobeleten, mat hei an do. Dat ass engersäits richteg, mä dat muss awer sinn. Dat ass eng enorm héich Stéckzuel. A mir wëllen am Fong d'Industrie do an d'Verantwortung huelen. An dat geléngt eis och. Mir hunn do elo Friste mat hinnen ausgehandelt, wou si eigentlech dès le départ schonn manner Plastik verwenden. Dat geet nach net grad iwwerall. Do mussen, wéi gesot, nach no Alternative gefuerscht ginn an dofir hu mer hinnen Iwwergangszäite ginn. D'Plastikstute soll 2021 verbuede ginn, dann eng Phas vun 2023 an 2024 solle mer da versichen, op ganz, op maximum, op minimum 70 Prozent vum Plastik kënnen ze verzichten. Dat ass ambitiéis. Ech weess, datt dat, jo, mussen dru schaffen, datt dat geléngt. All zesummen, d'Comportement vun de Bierger, d'Industrie an et mussen och Efforte gemaach ginn beim Recyclage. Dat heescht och herno, de Recyclage muss besser ginn, muss méi verwäert ginn, datt mer net alles esou vill ewechgeheien. Wéi gesot, ech ginn déi nächst Woch e bësse méi genee an déi, an deen, an deen Thema an, mat der Rapportrice, wat wéi gesot dorop geschafft huet, wat all déi eenzel Acteure gesinn huet a wou mir de Rapport gemaach hunn an dee gëschter mat enger ganz héijer Majoritéit hei ofgestëmmt ginn ass. Et war wéi gesot ganz kuerz hei vu Stroossbuerg. Mir gesinn eis erëm déi nächst Woch vu Bréissel. Villmools Merci fir d'Nokucken.